Mapanga za malasi. Iya thank you. Sayochita ndi tauni yanganga. Tatokoza tafika ndi pamenepa. Oh. Thank you, thank you. Kodi thank you, thank you. Mesa ndiziko muziko. Thank you, thank you. Ndiziko muziko. Thank you, thank you. Ziko muziko. Koda baba. Nawozo kuti mwina atalike. Ziko muwadu wozi. Kuno! Odi kubwera! Pali kuzeliko. Mmene pandipa malume. Ya pati pamene wadolo wakulira. Ndithu ndithu. Mjangu. Ike Zakaria. Eyo. Pevani pevani. Odi uja ndimamva ndili patali. Ndimalandira mzimu woyera. Kodi ku Nazareni? Ofunika kumalandira mzimu woyera ku Nazareni. Yeah, I thank you. Pevani, muli bwanji mayi wathu? Takula mtenge mipando. Ba. Tawalandira walendo. Tifike chakongo abai. Pevani pevani. Tikhaliye cha pamenepa. Yeah, I thank you. Tikhaliye cha pamenepa. Kalani. Zigawa zigawa. Muli bwanji mayi wathu? Iya itili bwino. Zikomo zikomo. Muli bwanji apo. Ya unechichendene kwa najesu. Yeah, ndili bwino. Yeah, I thank you. Ndithu ndithu. Ndithu. Kunyumbako. Kumene kutanganga kwazuka. Eti. Zikomo kwambiri. Kaya kwere. Iya ikunonso kwabwino. Yeah, I thank you. Kama ikukwanuko kuli bwanji kwanuko. Ayi kuli bwino. Eti. Kaya konkuno. Iya ikunonso kwabwino. Awadu sitinaonane po iya. So bona. Ya wandi wa guest. Wa guest. Walendo wanu. Oh, alendo aine? Mulendo ye. Oh, ndino mabwera kuno. Timabwera kuno. Chabwino chabwino. Inu china ndi ndani chinanu? Masonzi. Masonzi. Lanu limenelo? Langa. Nanga asalilemekeza Mene akulira iwo azikana kuti ndine masonzi. Wama kuti anene kuti ndine amasonzi. Ya wanafika kwa mfumu. Oh. Ndiye pamene wakumana ndi ine kuti ndatandize kuti afike kuno. Akuti amafuna amake zikona. Oh. Eyo. Kuti mutani naye? Basi ndizanga takuza naye. Oh. Ndiye ndamba zokali. Iya nanga sizi mavuta ati masiku ano. Masiku ano ndiovuta. Kumangomuuza mwana kuti azako ndi awa. Masiku ano aobya. Iya iwo akuti wanaphunzira sukulu limodzi. Matenda aezi ali apo. Zizonono zili apo, mabomu ali apo. Komanso kunja kuno kwatani. Kwavutanso munthu zako ni njoka. So na Mkango ni munthu zako. Mwina ochosa ziwalo hata kukala so azimayi okaoka, ochosa na okaoka. Kunja kwa obya. Ndi anthu kumafunsa kumanena kuti sono ngati anthu akumachosa ziwalo. Zawo. Iwo zawo osazichosa bwanji. Achosa ndani. Iya komanso ngati akuafuna makobi. Asachosa ziwalo zawo zoe. Pamene pano mukuza kuona. Koma munthu amakhala ngati ndi wochenjera ali wopusa. Ngati akunena kuti chiwalo chimodzi 2 million. Chosa chako uje 2 million. Koma ndo itanakhala kuti munthu umazichosa ndi zako. Ine ndazigulitsa. Kuta kukachera kumanda. Koma kuti bokosi yanga ndimazigulira ndi kamene bokosi. Ziwalo ndigulitsa. Kodi akanga ngati ndikawanyamata. Kwa baadhi. Awa monga tanenera kuti amafuna amake zikona. Akazi wawamanganya. Atandizeni. Munazo kuti anzanu anabereka mwana zina ache zikono. Aenda mvera ndiyo angangawa. Maina atayang'ana maina anaona kuti ampase zikono mwanayo. Wachiwiri akamabwera ndi banzi. Kapena iza machita kuti mabini adeni. Zintuiza. Zintuiza. Maina manganyatu. Zibaizezi. Manganya ndo amunawo. Ya. Alakwatu iwo aja ni Mrs. Manganya. Oh. Ya, jamani. Mnazo wana eti? Ayi nani mangonziwa kuti Dorothy bana ngasikusukubira na Dorothy Dorothy. Ya amene izanu imbo ya chendi inayo. Oh. Ya ine mai ni munthu woopsa kwambiri. Oh. Otosa anthu muzi munomo amandiziwa. Oh. Ambuyawo amene ajawo. Simunamvepo nthawi inaji ali muli ku sukulu kuti a headmaster amenyedwa. Ndine ndinapanga zimenezo. Munali inu? Ndinu akale, fo ndi pakanthawi. Ndi pakanthawi. Mwananga wina so watengera mphulupulu zimenezo. Ndi amene wapanga chakujeni munamvapo nkhani yachi ku Blantyre kuchakujeni chakulunzuku kuti nayenso wapanga aphunzitsi a headmaster zimenezo. Mwana amene uja ndi wanga akutengera. Mukunyadira. Ayi, koma Dorothy ndofatsa. Ndopasa. Ayi, ndaphunzira naye bwinobwino. Kwa basi. Amene iye anapita mtown, anabwerera kwa mwamuna cheko. Atakambirana kambirana, anabwerera. Inu ndinokwati bwakuteko. Nakwatiwa. Oh. Ndi mamunanu muli naye be? Eya, muli naye be mamunanu? Ndili naye. Edi. Ah, ndiye imene tipange angasiye nthawi yatha. Kwada. Kunja ndiye kwa mmati bwa angogona. Mayi, mwalandiridwa. Mugona kuti mama ndikuperekezeni kumeneko, tagwirizana. Bwa- Ine ndipovuta kuti ndigone, nanga sinzangayo palibe ndekuti ndigone. Iya, iyi tatitwambu yache ndine pamene musanampeze iye, mwandipeza ine. Kani omasuka, mugone. Palibe china chiti chichitike pakati pa usiku, mugone edi. Ujeni, inu mukufuniziriza kuti chigono chikhale pano awagone. Kuti mamawa ndiawire nawo. Inu ndiaperekeze. Maganizo wanu ndiyo kuti chigono chisakale. Ayi, ine koma ndipite ku nyumba. Iye ayi, nanga Sinzangayo pano palibe kuti mwana ali kutawuni, ndikaona ndisakanichezera ameneyo. Eya, iye ayi, chabwino. Ndithu. Mukanagonatu. Ayi, athokoza fanya kuti andira kwanu. Anganga ati ndathokoza. Ayi, kodi inu Msaiwale nkhani yathu ija. Iye andikoza. Chabwino. Zimandiuza kumene mmakala. Ndafika. Muzangona tulukire, ndafika. Chabwino. Chabwino, anganga. Yendani bwino. Ziko. Mwende bwino. Ziko mwakati. Tathokoza, mwangotisiyira kunungira, mwangotisiyira kunungira. Ah, koma anganga. Chabwino. Ameneyo ndi chani? Ndisekeseke perfume amachita sekeseke ndi ameneyo. Kapena nzegunzegu kupatiwa nalipo mkulu wina amakuliza zimenezi. Akumayika mmabotolo ajaki. Ndiye akuti kupaka kwake mauza wanthu kuti nzegu nzegu nzegu, nzegu. Kodi wanthu kufuna kuba makobidi wa wanthu? Mamuyesatu. Iyayi. Akanayesera kugona. Mamuyesa. Kodi simmachita manyazi? Ndijani? Awiniko, inetu ndimakukondani. Bwanji? Nthawi zina ndimaona ngati ukali wanu ndi wanzeru. Kodi inu osamachita manyazi? Bwanji? Mwamulakwiratu munthu uyu. Agone umu wawiriwiri, mugone umu kuzokonyeza. Osazeka, ine sindikuzeka. Ikanangompasa tiwa mankhwala baja agone. Mungomona mzimayi wekusapa mapanga chonchi uli naye. Ndinakuonani kuti mtima wanu apa unayenda katimita. Chili chinaso ndimafuna ndimuone kazi kuti ndiokuthwa maso. Iya, amene- Ndosuzukira zinthu za inyeche. Ndakondwera naye tu, wanena kuti ndiwokwacha komanso Nama kana. Fikane. Tikalira apa. Kuti kandi wokhala ife paliponse. Ndi kuti mukhalire apa. Pano amayi dangasimukanakala. Akhalira apa. Muli bwino, bambo? Ndili khaye. Muli bwino? Ziko. Muli bwino? Mona. Ndile. Kati. Ziko. Moni mayi, iya, thank you. Bwaje, kufunafuna ntchito? Tikuthandizeni, bambo? Ine mundithandiza. Ndikabwera ku kodi akazi amanganya ambuya wati ndine. Ukafuna simazi ambu yawo? Ine sindiazu. Ndi ineyo. Pali chani pali nkhani? O, ine ndabweratu ndi uyu. Uyu si wantchito wantchito wako amanganya? Eh. Amene wajana chidwa cha Sutamuziwa. Yamunoti amene tamudyeso ananchidwe. Uyu ndi maisa mzukulu wanu, mkazi manganya anamulemba ntchito. Ndiye kumene mwampanga geni, ndiye mwana imwe muononga. Wampanga. Ndiye ndinamva Bambo, pano ndi pakhomo panga. Ndi pakhomo panga. Pani tu atatete. Ine ndikuduleni choya. Ngakhale pali pakhomo panu, koma munthu samabwera. Ine sinasocherera, ndabwera pamalo pamene nkhani ikukhuza khomo lanu, ndiye ndiye nakubweranso pano. Pepani bambo, ndikondwera kuyankhula mwamtendere chifukwa ine ndikuziwa kuti chilipo chakupwetekani mu mtima. Koma tikamafika pangani zazikuluzikulu ngati izi, kumafika mwaulemu kuti ngani iteke. Komanso funso lina ndionena kuti mwana amene iyi anabwera mulungu wazana amene Eyo. ndi ambu yache ena akazi, inu ndani yache? Owo. Atabwera ndi ambuya ake akazi aja. Ndinamva zonse za mwano munachita ine. Ndiye ndinanena kuti aiya ine ndakumana ndi zovuta zambiri. Kuotchedwa ndi kuotchedwa. Ndapulumuka lokumbakumba. Ndiye palibe chiopa ine. Ngati ambuye sinaope moto ndiye pano ndingaopeso chani. Ndiye ndati ndipita konko. Inu akuopsesani ine saka ndiopsesa. Ndiye kubwera kwanuku mwabwerera zonse. Kubwera kwanuku mwabwerera zonse. Mukamati zonse ambuye munena chani. Awiniko pepani. Pepano baba. Ine tundabwera nkhani ya mwanayi. Inde baba. Mwanayi inu mzukulu wanu anamulemba ntchito. Atamulemba ntchito akuti kumene konso mamunayo ambuye ake ndi amene uyu ampanga divide. Ndikumapezeka kuti mwanayi wadya zitumbuwa. Mamva. Pantu pamadusa magalimoto. Ndife anthu olemera pamadusa magalimoto. Ndiye nkhani ntchito yokagwira kumene uyu anamulembera ija inali imodzi yoti azitumikira pakhomo. Ndiye wagwirako ntchito ziwiri. Ndiye atagwira ntchito ziwiri zija wapezeka kuti tsopano wadya chitumbuwa. Ndiye ndana kuti iya zitumbuwa zodya wina ife malo osunga tilibe. Koma tiyeni konko ngakhale anapanga mwano. Anapanga mwano Mulungu watha. Ine ndipita konko ndikakusiya konko. Sona kubwera naye mwanayi mwabwere naye kwa amene wampasa zitumbuwazo sichocho. Ambuye ake. Chifukwa mwano kubwera naye kunoko mwanayi mukubwera naye wani mukubwera naye kuno ngati kwa ndani mukubwera naye inuyo ngati ndani. Mzukulu wanu anamulemba ntchito. Ndiye wamulemba ntchito. Ndiye kumene kuja anali ndi cholinga kuti ambuye ake amamuna ake apeze phoso. Ndiye ndikumuononga mwanayi. Ifetu mwanayi ngakhale tikakhala naye kumuzi mwanayi ndi wamasiye. Mwamva. Iye mutamufunsa kunena kuti mene akatenga izi zitumbuwa zachezo na atafuna naja sakazwa kuti ndi wamasiye. Sakazwa kuti atatu aja anamwalira amayi ake anamwalira. Sakazwa chifukwa cha umasiyewo. Mwana akakhala wamasiye zinthu zina zimamvuta kukana nangasipa kumupomba amamudiyesa pa mzukulu wanu. Ujeni wakuluakulu ndikutandizeni. Ambuye uyutu asala. Kodi bwanji ine ndikamayankhula zimukufuna kundiyankha. Inu mukapanga puma mulakwiza. Bwanji inu ngati mabwera kuti inu mukunena bwino. Inu mukunena bwino. Ambuye tu ndifuna ndikuwuzeni pali maona kuti phati lake ona yawo ite kwene mulimo. Gwiriza sikuona, kuona umaona chako. Uyu anangobwera kuti alembedwe ntchito munangogwiriza. Tsono lero kugwiriza munatenga ngati wanu, kumagwiritsa ntchito ziwiri. Bambo ndikufuna ndikupaseni warning. Mwanimva eti? Warning ine ndikufuna ndikupaseni warning. Warning itu amapasira. Uyutu amene wampasa zitumbuwa zachezo sini. Mwamva eti? Sinu. Sapano ngati mukuziwa kuti ndampasa sine, kuno mukubwera naye kuzamusiya ngati kwa ndani. Ndikubwera naye kwa amene anamulemba ntchito. Ndikufunsa kuti unyumba mzukulu wanu anamulemba ntchito. Bambo tine ndine Winiko. Mina mambo nimva pa wireless. Ine nine udani. Asala pano ngati kwa ndani. Asala pano ngati kwa ndani. Ndikufunsa kuti asala pano ngati kwa ndani. Kuti ndani. Asazolowere tu yuya. Usazolowere. Bambo. Cheke twama kate Bible amayi amawu. Mwana uyakala ni bazi msokonyeze ngandakala ni bazi. Bambo mango nimva akundirengeza pa wireless. Kuti Winiko makhala wireless makhala mawu. Ndiye mundione sasa. Lero ndi live. Muzaononga ana aina. Lero ndi kuti ndi live. Kulekezera pa wireless ndiye zaononga ana aina. Live itu lero. Mapa mwana uyu ngati ikala live yotu yasala pa. Mumujesa takala ni panzi. Tamusunga mwana amene. Uyu pano akhala. Tiona amene tamusunga. Takala ni panzi. Wakulu. Ndikukhala bifwa cha. Takala ni pe. Fwa cha ambuyewa. Inu takala ni pe. Kani tu indi aikulu. Zopano mukabwera mwakuti muzipanga wo simunabwera takala ni pe bambo. Ine ndabwera magule. Ndikuziyeni muyankhula. Iwe sikana. Amene ndakupasa patuminire. Sapano kuno ukutengana ndi uyu kubwera naye kuno ukubwera ngati kwa nani kwa amene wakupasa pathupi kamene amene amakuthandiza kuti ukwatibwe amene akupasa pathupi. Ine sina kuthandiza kwa nthawi yatali. Iwe usaope kuyankha nena. Tafikako kwa amene anamutenga kumulemba ntchito ndikumpasa ndikumpereka kwa apongozi ake ndikumapanga nazo zopusazo. Tena athawa. Ndiye taziwa kuti mbuyawo ndiwe. Ndipatabwera kuno. Kuti petasochera iye. Chite chonchi wakuluakulu ndikupempha. Awiniko. Tiyeni timveze ngati. Chabwino. Kungoti awazana bwere. Ngani titere awazungeni. Chifukwa pali denja mpakuti aja munanzana angozo anzana anamuononga. Atamuononga sitikuziwa kuti kodi angompasa mimba yoka kapena ampasa disinfection. Ampasa HIV yezi. Ambuye mukunena. Mwambeza zopano tunda wina yake ngati mukukumbukira kumene kuja tinani na kuti mabungwe oyang'anira za mauvulu ngani yaiziwe. Apolisi ngani yaitani aiziwe. Chifukwa tikangolekerera pamene mchiridozi pitirira. Tsopano amene wajawa ajali amve kuwawa chifukwa cha chimwe lalikulu achita. Komanso malangizo wena wana wamasiye. Timaziwa kuti mwana kuchokera zaka 17 kupita kumuzi yewa maziya ya watu yawo ye wakulu uyu ndi wankulu si mwana wamasiye pamene pamafika yepo nina kuti bwerako tiye ndikutanjire ukaone Yorodani imwana amene si wamasiye ndi wankulu za nzeru ngakhale awali mbuyake wamayiyo koma abe ndikuona ngati pena pache munthu mukuperewera pang'ono akuperewerera ndiye ndifuna ndikuyamikeni chifukwa mwapereka malangizo ine ngakhale ndikabwera kuzamusiya uyutu ni munthu kuti tilingomusiya ife tikangokhala udindo womusiya tiona kuti kodi mukuyang'anira bwanji kodi mukumusunga bwanji komanso tiyenda kuona kuti mazizasi akuchipatala monga mwanena sikuti angompasatu tione kodi HIV ezi mulibe chifukwa mutakuteka kuti mwampasa mene komanso mwampa nengati mwampasa chifukwa kumpasa HIV ezi mwampa ndi ufiti ndi ufiti tsopano apa ngani imene mukanabwerera inu tazuka kuzuka kodi ndikuti muzuke mwaona zimene ndanena zija bambo mwana amene wapasidwa mimba ndi anthu ena sopano musafike kuno moja ila iya mwaniba ete iya ndikungokuwuzani kuti musafike kuno moja machita bwino uyu tunamula bambo wata mimba ija bambo kuchita kutere kuya iya bambo ini bambo ndi usini machedwa nayo ndikuziwa munthu aliyense paziko pasanampasa talenti yace ine Mulungu anandipasa talenti yandewo mokuti anyamata akumamenyana mu BAT mukoza kumenya ndi ana olo atati ati masamba anenedwayo ndi mwana nkhakamira anenedwayo inu simamva kuti nthawi inache Tyson wamenyedwa Mike Tyson anamenya ndani ndi inetu Kuma inu mtima wanu ndi wapu. Bambo ine ndiye usima olo inu Zopano wini kokuziwa. Iwe kunena kuti ndewu zuma iwopo. Komatu yezi itakukaulisa. Yes, ono yezi tusindewu. Ni ndewu. Ezi ndizochita chita. Zofuna. Tenti mulonjere mwana. Mulonjere mwana kwa Yeah, thank you. Wata wandala kutawo bambo fundi kobo huku kuti ya.